Aquí podés ver cómo se realiza el enhebrado fácilmente con la guía de flechas que te indican los pasos a seguir y con el enhebrador automático. Puntada decorativa. Cambiando el prensatelas y posicionando en la numeración elegida, podés decorar tus prendas con los diferentes puntos que te ofrece la máquina. Aquí vas a poder ver el uso del prensatelas para pegar perlas, solo cambiando el pie y seleccionando la puntada de zigzag. Otro pie especial es el de rodillo, que te permite coser telas pesadas de piel o cuerina, y la función que tiene es arrastrar el tejido y lograr así una puntada pareja. Con el prensatelas fruncidor podés ubicar las dos telas juntas y frunce automáticamente la tela de abajo, dando un efecto terminado con una sola costura.